adlaw sa tanan. Karon ay birthday sa akong igsoon, sa inyong tita, nagwapa at always looking young na si Merlin Haog or Mayet Ascension. So, yet today ay imong kadlawon, sumugod yun ko, happy birthday. Wish you a healthy life always at joyful and fruitful na panginabuhi permi. Salamat kayo ga sa lahat ng imong inabang effort, support sa atong mga maging managigsoon ug sa atong kapamilya. Sana dili ka magbago. Kaya enjoy kayo sa imong kadlawon today. O God bless. Bye-bye. Wish you. See you soon. Hi Tita Met. Happy birthday po. Wish ko po sa inyo stay healthy and sana always ka pong gabayan ni God. Dahil ka pong mag-iingat and sana balang araw magkita po tayo ulit. Kasi tagal-tagal na tayo hindi nakakapagkita. Miss ko na po kayo, no? Miss ko na po yung tawan mo. Tita, wish ko din po sa inyo na sana po ay patuloy po kayong bigyan ng biyaya ni Lord. Palagi po kayong maging positive minded at sana po ay huwag po kayong mawala ng tiwala sa inyong sarili, na kahit anong pagdaanan nyo ay kayang-kaya nyo pong lampasan. Yun lang po tita. Happy birthday po ulit. Na po ay maidaos nyo ang inyong kaarawan na masaya at punong-puno ng kalakhang. Happy birthday po ulit. Hi, good evening po. Happy birthday, Tita Mayet. Salamat po. Birthday, Tita Mayet. I love you. Hi, Te. Happy birthday to you, Te. And wish you, Te, a good health always lang yun. Then, God bless you always, Te. And amping kanunay sa imong pagtrabaho diya, Te. Miss you, Te. I love you. Mayet, happy birthday. Wish ko mini birthday to come. Ano pa ba? Basta kay daghan na magukag blessing good. More blessing lang. Happy birthday. Yun lang. Hi, maayong adlaw sa tanan, labi na sa akong pamilya, haong clan, especially sa akong teammate nga mag-birthday soon. Tia, happy birthday. Wish you always good health, happiness, of peace of mind sa imong life, and see you soon. Happy birthday, Mami Mayet. Happy birthday, Mami Mayet. Happy birthday, Mami Mayet! We wish you good health, stay pretty, Te. We love you so much. Thank you for everything. Touch, Anita na si Taj. touch, Happy birthday. touch. Happy birthday, Mami Mayet. Enjoy your day. Happy birthday, Te. God bless you always. Love you. Hi, Mami Mayet. Happy birthday. I love you. May 35 na kami. Sige na. Hi, Mami Mayet. Happy birthday. Oh, dali na. Medyo ka tagag chocolate. Ikaw, Taj. Touch ka niyo. Obo. Happy birthday, Mami! Happy birthday, me. Thank you for all the sacrifices you've made and the love and support you gave to us, especially sa school namo ni Kuya og sa financial, and I wish you good health and long life. Happy birthday, me. Love you and God bless you. Ay ma'am, happy birthday. Thank you sa tanan na mong gibuhat sa mua. College na ko. Kapit no.
papas kasi mo sa Japan. Ikaw mo. Okay, happy birthday ka. Og salamat sa financial support nimo sa mua. Bisan wala na si mama. Padayon gyapon ka hangtod sa pag-eskwela sa mga anak ko sa mua. Salamat. God bless all of always in good health. Og remain loving and Lola, happy birthday daw. Gusto niyo gawin ino. Sige, 1, 2, 3. Happy birthday, Mommy! Love you. Bye-bye. Love you. Bye. Bye.